Ya dari Haji Mimi, rombongan pagurat dari Kumango, babalian kaset Kak Imis dari Samulo Balia. Tolong Imis. Dari Haji Mimi, pagurat dari Kumango, 107 rombongan. Babalian kaset Kaimis sebanta kabalia cuma bapasan pulau ke Kaimis lah lama bana rimbo tapanggang ke Kaimis tapi nasoknya menggebubu seperti ini baru. Oke Kaimis. Elo bapikia, oi bang raples dulu. Pada manyasa onde kemudian ibarat anak ada pajo are manusia tagamang denai oi ko ditinggalkan tagamang denai oi ko ditinggalkan. Ya dari Panseta tempat 10 papanjang selamis sampaikan ke kunjainya dari Janto Baitu pulau pepanjang pulau 10 tarikh pepanjang balik. Lai dicabi asita pikain, oi kain suto elo raginya, diganti bana oi kanan lain, batin baganda oi kan duang julo, batin baganda oi kan duang julo. Araso oi hati di dalam indah kesia kadang naik kaduka tak bayang gacon oi di tangan dan ambil undiang oi dan naik lajukan dan ambil undiang oi dan naik lajukan. Ya dari Ariska Bapak Sampulo Kariri. Kalau duduk lama-lama dah kek kanda tu rere. Bak rasa tak kanda balik beko gurana lama. Tu pasal Rizka. Anak guru kini jadi kanda gurana lama kalau duduk lama kek kanda. Tarikh dari Haji Mimi terjerompokan Pagura Kumango babalian kaset Kaimis sabanta kabalia. Ulang sekali Kaimis. Up. Tarimis. De Haji Mimi kana lai datang, dacona coba bang jalan batigo, baku aba ada cona lagi yang bang, bidua kete dapat jona lalu pulang, bidua kete lalu pulang. Ajianto
Sobat Tamis dari Dapajo, bahasa tajo mister. Kalau mister lah panuh isinya gini, maka pesanangnya duduk. Ia dari penduko Jawa Janto Sairiang diperpanjang 20 tahun ke lagu Nariko. Dan karena besok hari di Pekan Pulau negara kami sampai di situ dulu. Kuado tersinggung kan yang terletak keturun harilah jemaah pemanduai. Terima kasih penduko, terima kasih Haji Anto. Jauh berturut lagi lama jalan, selamat jalan. Perpanjang 20 dimulai. Denai tahu Bang Mister Panua Baitu bana oi ko candonya Biya bandang ada pajo oi na basawa Alang-alang ada toan juang-juang Alang-alang toan juang-juang Sobat Tamis dan dapat jauh pepanjang 5 ton lah. Kalau mister kan dikatakan tidak sekedar panuah saja lah mis lah melimpah-limpah panuah tu sampai dan melimpah tu lah papel bagai itu pasal dapat jauh. Nah, tadi mis pepanjang. Kalau iyo panuah sangai nana kita ke panuah ke bawah candolnya oi kok mati kanda di kandungan niai lapekan kami kanda dari dosa lapekan kami kanda dari dosa Dapat jauh. Dari dapat jauh Bapak Sambulun ke Imis mencari ke mister ko. Imis kalah satu panuah pula dibuat John. Itu pasal dapat jauh. Tadi mis. oi nana dia udah panuh ke bawah payah saya tadi manyawanya bidua dibuat dacan raki sudah danau tak siko oi manarimo danau tak siko oi manarimo dua barang plus madenana pandai oi badendang oi kami basamu balam batembak dacon murai kanai sangkaran kumango tamanarimo sangka urang kumango tamanarimo Kanda rombongan oi buki ambacang bila kami oi badendang jong oi siang malam oi kanduang tabayang anta jo aku oi den tuju amatong Sementara ya pesan dari dapat jauh bahasa tajo mister pindahkan pulau mikro ke mak baru lah bak pulau agak agiahnya dia mak baru. Tapi sebelum itu pasal pulau dari Haji Mimik dirombongan pagurat dari Kumanggo pasal pulau ke Kaimis dan penting Kaimis awak mencilok orang tak hilang. Itu dah santiang nama dia. Imis dulu baru mak baru lagi. Didua aji mimi layadin nana pandai oi sairiang dacang jalan batigo barabana aji kasampi balai anak rajo kita lalu kana jiwo na rajo kita oi lalu kana jiwo Kadang dapat jauh lah. Amak baru ni dapat jauh. Amak baru ni lah. Dah perlu ditunjuk mana nama rasa amak baru tenda tu sekali. Negatif kau amak baru akhirnya.
indah ado kini nemu biarlah denai oi jadi indah baru anyo oi kau dapat katonan sungguh rujaklah kita saya tabak nan lama rujaklah kita oi bak nan lama ba aku indah dapat jauh-jauh oi dek mister rampunya pikirkan batin ramu abana kasadonyo oi di dacon lai bagurang daji mimira kana do pulang Op aji mimi babalian kaset mega sebentar kembali lama lu bunyinya di mega kemana ulang balik mega. Oi di dacon lainyo datang daji mimira kana do pulang dulu bagulo onde kasih sayang kini lapai oi da bapario dulu kini lapai bapario tomba bawang jo besti denai Bang Aldianto kan lai pulang kasih sayang yang pada sampai sakeso simpan dek kanduang baarasioyo simpan dek kanduang baarasioyo Op dari tombak bawang Basurian kaset mega sebentar kembali itulah mega dari Pak Aldianto dia tombak bawang oi daeri oi tombak bawang oi besti denai oi ado pulang are bandang gangga madurang sekali-kali bawa juang are bandang dari tangan nurang sekali-kali oi bawa juang kandak bangsa eta kami dendangan painan dek mister dari kumango ala dudua bang oki di palaminan anak adaro di mapainyo dan saya tak ya dari bangsa itu apa pasal blok adik tindak arif bakal mau ki kawan ni lah mau ki tu daripada duduk sulang tu je marah pula lah duduk anak darunya pada dak dia baru duduk ke bawah lain abang oki itu abang adenai indah mungkin dinai joinyo kok aniai dinai onde sampai biar dinai jobang Aldianto jika aniai dinai kok sampai biarlah dinai jobang Aldianto Op kata pejawai Pak Aldianto batong Pak Bawang
asal lepas sabar di lamo jelambe ka sampai jo ni Jepang aldiantonya. Tapi kalau ndak sabar di terus orang lain mal dianto. Tari di. Kanda I miss you ambek di manuangan on di daujang lorina ado mancali aranca bang aldianto palaminan raso ka cocok kita basan diang dua mancali aranca on di palaminan raso ka cocok kita basan diang dua. Coba tadi Daujang Pinang Balirik Baulang balik adik lagu diperpanjang dari Daujang Pinang Balirik. Taruh adik. Ondi daujang panamampa panjang dacon aku mango lainyo tiba sabana payah laki basalang sadang apa guno nyo Ilyas saja sabana payah laki basalang dairi sadang paguno nyo Ilyas saja. Ya Satya hona adiknya sak nangis wak tangan. Up, Haji Mimi. Tolong adik babalik alah kaset adik dari semula balik tu pasal Haji Mimi. Rombongan Paguran Tari Kemango. Tolong adik. Lai batiko Haji Mimi datang jiko akak patang dan cuna tiba badua sabana payah bang Charles lagi basalang sadang apa guno panggilan tiba sabana payah. Ya dari Bang Tuah ndak ada pasan cuma teragak memperpanjang saja. Perpanjang balik. Pulo ondi kamu kok taraga mampa panjang badan abang tua sajunan disiko tapi pangana kaurang taram badan abang tua sajunan disiko tapi pangana kaurang taram. Op, kata pejabat dari Bang Tuah. Lo lah ledik. Kalau jurang taram tu baca cokak Bang Tuah. Lagi dik sudah mulai majalang kita lihat dulu. Pandi bacakan oinan bagatokan tapi nana cako batanyo jual batanyo kadinai iyo bacara irang taram berarti pangana kainyo jual tadi dek baa ondi batanyo kan bacara ya tau indah ondi rang taramnyo. Iyo lah positif pulonya ampe 3 hadik positif ampe 3 sabulan atakwik Bang Tuah kaya oleh. Baadi sabulan inyo ampe 3 bulan kedua bahas statusnya dari Mapulo Bang Tua dapet barito sadang nanda ke dina indah dapet kabanyo oi di Mapulo dapet baritonyo dina nanda ke ndak dapet tu kabanyo.
dari Bang Tuah Ketua Pejabat. Kalau sinyal Bang Tuah tinggi pada adik-adik, dan di perabunya si kamba gini kodi, itu masalahnya. Saya boleh di. Sabana tinggi antini Bang Tua, oi dapik jua kababarito. Jika mampara puyan si kamba, ilo ala Bang Tua panggadangkanyo. Baitu bana dinai bakato. Dari Bang Tuah, kita panjang setelah dulu. Indak talok dodi, itu mangkonya Bang Tuah ke ranggang jo orang tarap. Itu jalehnya dia. Adik kini ondi maila, jiko anyo dulu sabana sayang, sampai Bang Tua mantap bica, ulah di mancali ajuo karang taram, sampai nyo dulu oi mantap bica, ulah di madok ajuo bau oto karang. Itu kisah ngelamo tu Bang Tuah. Itulah hadiah beradik tu. Nyolah seperwele bukanlah tak becak tu. Seperwele tu mah. Sudah boleh adik? Sudah kau digelek lagu kena lain? Oi Bang Aldianto janta manuang abana, dacan aku mango mani bana galaknyo, bapulu abana Bang Tua dapik panuka, oi urang taram indah kalupo, bapulu abana dapik panuka, namun arang taram indah kalupo. Dari Dojang Pinang Belirik. Dari Dojang Pinang Belirik Bapak Sampulo Kadi, ni sebenarnya Bang Tuah ko bukannya takut ko adik, tapi Bang Tuah ko suka menumpang di injah-injah. Di injah-injah mana menumpang muka suit sampai aja. Dari Tombak Bawang, saya Bang Aldianto. Bapak Sanlo Bang Aldianto ka adik ajen ka di manuang kala. Kalah tiba Bang Aldianto di siko kan. Dari Bang Tuah. Dari Bang Tuah. Dari Bang Tuah Bapak Sampuluh ka Daujang Pinang Belirik. Itu ya sesuai bana waktu Daujang Pinang Belirik. Dia awak ya bentuk itu pulau nang ketujuh. Malabuhan kapal banang kodoh. Kok karam nang kodoh nang disalahkan. Awak lebih tangan jalan. Daujang Pinang Baliri, sayang ka Bang Tua cirang taram sajo, sangke Bang Tua masuk rumah sakit, mungkin cie inyo na namanya launyo, sangke Bang Tua masuk rumah sakit, cirang taram na namanya launyo. Jadi dari Bang Tuah, lah banyak pula rasio tu buka banyak. Itu tanda hubungan elok sajonya dedik. Kalau hubungan tak elok lah nampak dedik lah cuek saja Bang Tuah. Yalah adalah panjang puluh kandak dari bahasa kita, serta dapat jok jo mister di lagu nadeko kita alih lagu kena lain